Fanan kebir raan cɔl Deŋ Mor Tony cï bɛ̈n bɛ̈n tënë wok, bɛ̈n nïm rɛc nin. Aye lɛ̈k wek la cɔk röt piny, lok këriëëc bɛ̈n la ka wok piath. Wa bï kaŋ tɔ̈ ke madam, raan pani Deŋ Mor Tony. Taba, wek aca muɔ̈th kulakum, wek Madiŋ Awil. An cï puɔ̈u miɛt apɛi, cï wek bɛ̈n buk amath abuk bɛ̈n looi ma bak. Wek aya dhuk alɛc. Wɛn ɛn kääc ɛn ke bɛ̈nydan Gum Juɛɛr, Madam Nyanut, Nyanut Lual Lual Akuec. Amin cuk leec, Deŋ Mor Tony, yïn cï kaŋ bɛ̈n wäär, ku jɔl a bɛ̈n kënë bɛ̈n kuc riɛl apɛi. Ku jumhur atït yïn wïc bä lɛ̈k kɔc kek tɔ̈ pan cɔl Cairo adä. Aye bɔ̈, ë gäi lon, adhok yep. En kïk wɔ dhuk yic, ku ben beric ku looi. De 26, räm ku riaŋ kɔ̈u, can bï wël kajuëc bɛ̈n luel apɛi. Shukran. Thank you, an mit puɔ̈u apɛi. Okay, ɛn jɔ Yuɛl Alden. My stage name is called DJ D. So I'm happy to be here. An mit puɔ̈u ëbën. So räm ku lɔɔr on the 26. Thank you. Okay, Madiŋ Awil wek aba muɔ̈th, ku ɛn acï bɛ̈n mathar tɛ̈n. Kënë ke bï ɛn, ɛn bɔ̈ ke fanan, wɔ bɛ̈n lor ku bɛ̈ny Itihad Fananin Junub Sudan. Kënë ke bï ɛn, ɛn cath kek akuma bita Itihad Fananin Madiŋ Awil, akääc alɔ̈ɔ̈m tɛ̈n, ku abɛ̈k kï gɔl rɛc akɔ̈u. Raan en bï wën lor, ee manh Junub Sudan, ku jɔl a manh Madiŋ Awil. Këden en ke bï yen ke ye lɔɔr, ke ya nhiaar, ku buk wën looi support, ku buk kony. Ka ken ke wïc bï ke bɛ̈n looi tënë wok, ake wïc wok en, ku buk lɔ̈ɔ̈r, ku buk thiɔ̈ɔ̈ŋ, buk bɛ̈n wok ëbën. Ka bï lɔ looi tën Nadi Sika VIP, bï en këdït en juɔt en ɣöt 6 saat, ka bï en tënë wok fi pan cɔl Cairo, aye wok nhiaar ku buk kony apɛi, ku buk këde, ku buk tïŋ nïn kaarou, nïn ba luɔi welcome Misir. Anyïrkä, yak luel da bɛ̈n Deŋ Mor Tony. Welcome, okay. We mandan Gum Juɛɛr wa. Bardo, we welcome, bardo. أنا مبسوط شديد، شديد، شديد. Ku ya luel, welcome مصر، يعني، wok cït ku apɛi, apɛi. Wai puɔ̈th miɛt apɛidït, bɛ̈n cï Deŋ Mor Tony cï bɛ̈n, cuk nhiaar apɛidït, ku cï yen welcome. Ɛn taban ɛn mabsut apɛidït, rin cï en bɛ̈n, wok aa mabsutin jiddan, ku yeku nhiaar acan bï yen support fi hafla de. Ku ɛn, gabli kida kaŋ bɛ̈n kënë rou, ku ɛn cï bɛ̈n hafla, lakin mumkin ɛn jahis ɛn cï la hafla de. Wele ganun. Wele ganun. Wɛ̈tkä, yak luel la bɛ̈n cï Deŋ Mor Tony bɛ̈n pan cɔl Cairo. Ke we mïth Madiŋ Awil, we kɔc wën we ŋa. Okay. So, acï puɔ̈u miɛt wek jumhur, ka wek jumhur Deŋ Mor Tony, ya wek kɔc nhiaar wok ëbën. So, bɛ̈n cï Deŋ amath cï en bɛ̈n, so, bɛ̈n cï nhiaar apɛidït, wek buk wek ya, can bäk bɛ̈n bi salam, buk lɔ̈ɔ̈rdan, buk wɛ̈n loi amath, so, cï buk päl bei. So, këda cie kënë liɛŋ ka juac, so, ya päl abä, ka päl abä, so, yen kën, akën kɔc wëu, so, ke ku loi amath, we thök ka ya päl abä dït, an cɔl akök, wïn ai ram päl. Okay, thank you. Ayi, jɔr bɛ̈n kuda, ya. Okay, ya, bɛ̈n Deŋ. Okay, ya, na cï bɛ̈n we, ku kɔc daai, ku can bï bɛ lok yök la, awul ba kaŋ lueel shukran. Ruac math, kok, kapten. Aca ke guur ë kek looi, ka yek ke demu yom yan. So, alɛc yï cï tɛ̈ bɛ̈i thïn. Wek jumhur, wek kɔc wek dït, lɔr Deŋ Mor Tony fi Nadi Sika. Ku lɛ wek këdam thïn, acï bï ban lueel ke këdït wek dɛ̈t, bï ban lueel tare. Lɔr, apala bas. Acïn këdan dɛ̈t thïn. Kwes, you are all welcome. Bäk bɛ̈n, saa 7. Apala bas, shukran.